E o tātou tutula i se i ulwhale maile a ngā sā. E o tātou e o tātou tāpua i le tua.
Le tuae o lo atua lava oe. O te ala sa ili ia te oe. Ua fia ino lo nganga ia te oe. Ua o matuana unau atu ia te oe le nunau mati. E lai loa ai. E le aini vai. Ia o iloa lou malosi ma lou mamalu. E peo na o iloa oe le malu malu. A walo alofa e sili ona le leile le ola. O te vivia tu lava ia te oe i o longutu. Te o tātou te tālo. Le ngāga o le vi inga ma le whane tanga o le wha manu ma le wha whetai. Wo mai ai lo nu ma lau whanau i lo malu malu nei. Se o mātou sia tu lava le vi inga ia te oe o no lo alofa ma lo wha maoni. Ai vai ma whatau wā le tangata. E whea ngai ai ma oelo mātou atua. O no lo mātou wolanga sala. A nganga pa iai. A whio mai ai te tautoa lua le tāpua inga nei. Ia whai ai le nganga ma le whamaoni. Ai ai u lava o se vi inga i lau a whio oeo le atua le tamā le alo. Ma le nganga pa ia. Amene. Vi inga i le atua. E le pese salau sifuru.
Pai te wina le tuspa ia, tus filifilia mai le whengainga tuai o le tusi al perfeta o Isaia. Isaia i rona matau po e 5:12. Tātou te whaitau whatasi mai le whaiupo e 3 e whangata mai le whaiupo e 5. Isaia i rona matau po e 5:3. Tātou te whaitau whatasi mai le whaiupo e 3 e whangata mai le whaiupo e 5. A whai o maua, whaitau. O ino sia matu lafo ina o ia e tangata, o le tangata whano noa, o maasani foi maliti ngā. Peise ia ua alo ese mata ia te ia, o ino sia o ia, ma ua tātou le mana tua lava o ia. E moni, o na tau ave o tātou ti ngā, mana tau ave o tātou whano noa. A o tātou manatu o ia ua taia, ua whasia e le atua, ma ua whātinga ina. A ua manua o ia ono o tātou sotu la whono, ua momomo o ia ono o tātou a mioleanga, o le awa inga e file muai tātou, sa i ona lunga lea. O na wha lava lava foi ua malo lo ai tātou. Mai le whenga inga whau o le Evangelia Luka. Evangelia Luka i lona mta upo e lua sifuruma le lua. Tātou te whaitau whātasi mai le whai upo e ono sifuruma le tolu. Whangata mai le whai upo e ono sifuruma le 5. Evangelia Luka i lona mta upo e lua sifuru lua. Whai upo e ono sifuru tolu e whangata mai le whai upo e ono sifuruma le 5. Tātou te toe whaitau whatasi, a maua whaitau. O tangata ua tā ofi i a Iesu, o lātou tau emu masasa i a te ia. O lātou ufi ufi o na fofonga, o na pō mai ai lea i o na fofonga, o fesili mai foi i a te ia. E te i te mai po o aina na pō atu i a te oe. O isi foi leanga ai e a te ia. Whamanua mai le nganga le tua le whaitawina o nā whiaunga tu mau atu i a te ia lona vi inga nei se ia o le whamavau. Se lau whasfuma le whale, pese tātou tue vi ai.
tau talo. Oli whaia e lava o mātou loto ma o mātou nganga. E na o mātou mōli mauina i lea aso, ma lea aso, lo alofa ma lo wanga lelei, wha soa mai mo i mātou. Lea whaua a mataina le nei vai aso fau, ma ua uru fale foi lo nui lo malu malu. Mātou te fia wha foi le vi inga ma le whanetanga i laua fio, ono lo alofa ma lo wanga lelei fai fai pea mo i mātou. O ale vai aso ma vai atu ma tiute ma whaiva. O ngā luenga ma le ola tautua. O lo mātou uru fafo ma lo mātou uru fale. O laua fio lava sa e mua au ma muli au mo i mātou. Sa e tausi ma leo leo ina lo mātou whetā lolo ai. Nā o mai e laua fio mo i mātou lo alofa o le poto ma le atamai. Ua mawhai ai o nao mātou whātino ina o mātou tiute. A o le pai mai whaoro ua nganga pa ia mo i mātou e whātonu tonu wholau i mātou. E lo mātou whianga iai ma o mātou whaiva. Lea ua e whawhangu ina mai lo mātou ola mai le malo longa o le pō. O mātou o mai whātasi o i mātou o lau whanau o lo ua inga. O itu tino lo tino ke riso, mātou te fia au whātasi, mo moli le vi inga ma le whanetanga i a te oe, ono lo alofa ma lo whamaoni. Haftai lau whāsoa me le lei uma e au ngā mo le tangata ola. Wau mātou sa ili ma tango lima ma whao ngā. O mātou a ai ma mao ona, o mātou whiinu ma malilie, o mātou o ofu ma mawhana whana o mātou tino, o mele lei uma e tatau mao ngā mole tangata, ua e whoai, ma e whasoa mai mo i mātou. Mātou whaftai mo mātou a inga, o mātua ma whanau. Mātou whaftai o no ngā luenga, ma tā ngā luenga ese o ngā lulue ai, tā ngā luenga whale malo, wha company, a o so se ala manuia o mawhai o no vea ai mātou o ni tangata ngā lulue, wha tino ina ia whaiva. Ua e alofa mai, ma e wha manuia mai. A whtai mo lau e kale sia, ma lo mātou ola ngā lulue, ma le ola tautua, a se o si ngata ulanga fo i lau whanau i lau fio. Mātou ngā lulue whātasi ai ma whe lango mai ma whe alofanu. Te i o mātou wha fo i lava i a te oele vi inga ono lo alofa ma lo whamaoni mo i mātou. Mātou whaftai ono aua fionga e whaitau ma whalongo. A o whetalai oelo mātou atua mo i mātou. E te awa mai, ma e ao ai mai, ma e whātonu mai mātou i a vea ia wa fionga, whai masulu i o mātou vai, a se malama lama fo i o mātou wala. Whaftai ono lo nganga pa ia e tautoa lua ina la mātou savalinga, a ao ina tau teva la mātou savali, e whātonu tonu folau oe lo mātou tua e ala i lo nganga pa ia. Mātou whaftai mo aua fionga e whaitau ma whalongo longo ai pēi mātou. E mātou te iloa ai lo fina ngalo moni mo i mātou, ma mātou sawa vali ai. Siri e mea uma ono mātou whawhetai ono o le whao le tanga o le tangatanga sala. Sauniga ai lau fio le tau langa o le tongi ola mo i mātou, male lalulangi ang sala. Tu mau ia te oe, le vi inga o le whamanu ma le whanetanga e whavavau. Mātou whātou ese o mātou se maanga sala ma vai vainga o au i mātou lava o le fotu o le anga māsi sei. Mātou watu i o luma le tamae sei e whamangalo mai mātou o lau whanau. Whamangalo mātou se teito o tasi o au le tofu lava le tangata ia maona leu i o luma ma lau singa whangati
Mātou stalo whamangalo mai mātou o lau whanau. Mātou atu i o mātou ainga, mātua ma whanau, mātou stalo whamangalo mai mātou, pe a whai o mātou leiloa o na teitai o mātou ainga, whātontonu o mātou whanau, ia nina ia lātou i loa o na sāwa vali e tusa malo whinangalo. Mātou whātou esene nei au lotu, ia te oelo mātou o tua, ia whai wale au lo mātou wola ngā lulue ma le ola tau tua i la ua fio. Sa mātou osi ngā tāulanga fōi ia te oe, mātou stalo, a whai wale atoa toa mea mātou te whai te mai, te ie whamangalo mai mātou taito tasi ma lau kālesia. A vele malio Yesu Keriso, lo walo alo mātou wali whaola, whamangalo ma whamamai na ai mātou lo lava alofa tūnoa. Mātou stalo, au mai au whamanuianga moi mātou. Whamanuia nei au lotu, whamanuia a inga lotu uma. Oulu ngā li ma whanau, mātou stalo, whamanuia. Tofu lava le a inga ia maona lava singa, maona whamoe moenga mole lumana, a tia ino a inga ma whanau, mātou stalo. Au mai au whamanianga moi mātou. Tui nātu le nei au lotu, ina e whamanuia ina maona fuafuanga, ala ese o leola ngā lue ma leola tautua, ia e whamanuia mai i mātou. Mātou tālo mo nei atunua New Zealand, ona au nanga mala ese atia e le soi fua solo le lei o tangata uma taito tasi, mātou tālo ia e whamanuia mai. Tui nātu no mātou o tunua Samoa, ina ia iailo o lofa malo wanga le lei. Atia ino le atunu, maise o tai wa e tutofia wa upu whai o malo. Ia iai pelo o lofa malo wanga le lei e teita ina i nātou ina ia au auna ma le whamaoni. Mō le lei lau tele o tangata. Te lalolangi au tele, lau tele maona tōtu ngā ese. Mātou lafo i atu i lau a fio. Ia iai loa lofa malauanga lelei o atunu o iai taua ma whewaiwai a inga. Ia iai le file mū mai lau a fio. O atunu foi o lo fea ngai ma whalawe lave whana atura o lo awha ina ai le soi fua o tangata. Ia iai pelo o lofa malauanga lelei e whātoa file mū ina ai. Mātou stalo se taimi mātou whalongolongo. Whetalai o lo mātou atua e mātou whalongolongo. Ia vea lo mātou la ngona ina o lo whetalai mai. Teita ina i pea o mātou wola. O ia mātou talo. A te talo le leoa, ai le leoa i lau lava silo whangati. Whai alo lava fina ngalo. Ai leo mātou loto o wau mātou talo mawala au e ala ia Yesu Keriso le li malwhaola. Le wao i mātou talo. Lo mātou tamai. Yo mai lo malo. Whai alo fina ngalo i le loro langi e pei no whai e le langi. E whai mai a te mātou le asoneia mātou mea ai tau male aso. E whamangalo i a te mātou i a mātou ngasala. Pei o i mātou whoi ono mātou whamangalo i nātu. Ye wanga leanga mai i a te mātou. Au foi e te teita ina i mātou i whao sosonga. Ai e la vea i ai mātou ai le leanga. O wai o le malo ma le mana. I inga e whawa vaulava. Amen. Se la walsifun ma le lua le. I ingo le tua tātou to e pese ai.
au whamanuianga o whau masoloi mō lo mātou wola i le lalo langi nei. O lava i whamanuianga o tupe o mātou maua o fua foi o le ola ngā lue o tangata. O mātou o foi nātu nei tupe whai mā mātou tāu langa mō lau whe au malau ngā luenga. Whapa ia mai le ola foai. Ai e siri lava ona e whapa ia ina o mātou wola ngā lue o ni tāu langa mō lau e fio. Wau mātou tālo e alailo suafa Iesu. Amen. Maua se matua e teita ina ai tātou mai le tiusio i seia e lon tā upo e 5 ma le tolu. Le whai upo e tolu, ma le evangelia luka i lon tā upo e 2 ma le lua se vaenga o le whai upo e 9 ma le tolu wa tu whaatasi ai ia upo le matua. Wa ino sia matu lafo ina o ia e tangata. O tangata o tā ofi a Iesu, ua lātou tau emu masasa ia te ia. O ino sia matu lafo ina o ia e tangata, maenga lea mai le whai mai ai le tusio Isaia i lom tā upo e 5 ma le tolu, whai upo e tolu. O tangata o tā ofi a Iesu, ua lātou tau emu masasa ia te ia. Al vaenga leo le whai upo mai le tusia luka i lona tā upo e 2 ma le lua. A lona whai upo e 9 ma le tolu. Mnatu au tuo le aso lo wha upo ina wha pea mā losi matautia matūlanga ese. Mā losi matautia matūlanga ese. O lo wha sā moina ai, ia le wha upunga wha peritania o le revolutionary resilience. O le mtua la po au nei upu mo tātou. O le upu revolutionary o lo wha tatau i se suinga fou. O se mea o masani ai leolanga. Ai la se mea ese mai le masaninga na e wha upu la le ia le mea na o le revolution. O se suinga fou o lo tupu mai le ngaso longa o mea masani. A le upu resilience o lo wha tatau i le ngawhatia o se tangata e nate ausia ai ni whaingatā o leolanga. Ao ina whea ngai le tangata maona whaingatā, maona lui tau, ai ngawhatia le tangata lea ona te te atu i whaingatana, wha upu la, wha upunga le ngana, wha peritania o le resilience. Le ngawhatia le tangata ona whea ngai maona whaingatā. Ia lea lau a wha sāmoa ina e wha peo le mā losi matautia, matūlanga ese. Vai aso nei o lo tau o le vai aso paia o le Holy Week. Ma o le vai aso lo amataina mai i le urufale atu i Iesu i tono Jerusalem mai lana malanga whātupu. O na whanga solo ai leo le vai aso lea e au fia ai ia le whaalata ina o Iesu e yuta le sekara.
O le ave ina o Iesu e wha masino ina I luma o tai o lotu I utaia. Ma le toe ave ina o Iesu e wha masino ina I le malo Roma. O lona wha sala ina, o lona wha pua ngā tia ina, o lona maliu, ma lona tanumia, ma lona toe soifua manu ma lo mai le oti ma le tunga mau. Mea umaia e a fia le vai aso nei le ta ua o le vai aso pa ia po le Holy Week. Le lai a mata le sa nei pe o no fale mai le a ngā sa ia ma wha iloa mai ia le vaenga le a mata ai le vai aso pa ia o le malanga wha tupu a Iesu Keriso I tono Yerusalema. Lea na whati ai e tangata ia lau o pama, lau la au. Ma fola o lato ofu I lunga o le ala tele au malanga atu Iesu o lo titi e le asini. Vai aso la leo lo ta ua nei o le vai aso pa ia mao. Leo tato uru fale I tonu e tusa malka lena wha kerisiano I le vai aso e ta ua o le vai aso pa ia. A le alea ngai le la unga I le vai aso pa ia. A le atau mawhai pele la unga e muli le tusi whaitau o le aso e peo na whaitauina mai le pea ngai ngā fau. Mai le evangali a luka I nam tau koe lua sifurma le lua. Ia ma le tusi whaitau lea mai le pea ngai ngā tuai mai le tusi al perfeto Isaia I nam tau koe lima sifurma le tolu. O tusi la ia e lua o lo whata tau tonu I puapua ngā o le ino sia ina o le upu leanga ina o Iesu ma o lo manino I whai upu ia na whaitauina mai le tusi o Isaia ia ma upu I whai upu ia e tolu na whaitauina mai le tusi o Luka o lo a ngai la le launga I le e mata upu lea e peo na tau mawhai le manatu au tu e wha matala mai ia le ngawhatia o Iesu e te atu ona puapua ngā ma ona ti ngā ma lona tau e mua ma lona ina sia ina ma lona upu leanga ina o lo tātia la ina le launga mo le so. Wa ino sia ma tu lafo ina o ia e tangata o tangata o tā ofi a Iesu wa lātou tau emu ma sasa ia te ia. Kau sanga e lua afe ma le wha lau loa ai le lololangi o ata tifanga e a se ata tifanga wa whaingoa ina the passion of the Christ. Mai o le ata lea sa Sauniga e se ali whaiata ti whanga kerisiano e suafa ia Mel Gibson ma o ia lea na ia whaia le ata lea. Ma o le ata lea o lo whatatau I tū lae se furu ma le lua a o lei maliu Iesu ma mea na tutupu ai tu tono o le sifuru lua I tū lae ma puapua ngā ma ti ngā sāwhea ngai ma Iesu. O le ata atoa la o le ata o lo whatatau I le vaenga le nā o le soifuanga o Iesu. Sifuru ma le lua I tū la ma mea na tutupu ai ma ona puapua ngā ma ona ti ngā o lona tau e mua ma lona ino sia ina e tangata o lo tātia uma le ata lea I le vaenga le nā ma o lo manino le tau mawhai o le tangata whai ata ti whanga e au mai ia ata ia. I sona tū langa onga. Sona tū langa e matua ngai ai ia mepo e ata ina wha manino mai le vaai e tangata I le mea tonu e ta ua o puapua ngā o le ri. Ata le ai tele ia
Tele moni mau o tangata na suia ai o lata o langa ina ua mata i le ata leo le Passion of the Christ. Tele foi o nisi tangata e latou te lei loa le tala le lei a Yesu Keriso ina ua latou mata ma va ai i le whaatino ina o pōpua ngā ma le tau e mua o Yesu Keriso na liu ai o latou o langa. Stasi o whai o ngā upito silio na onga o lo mai e tangata i le ata lea. Ona e manatu to tele o tangata. Wa ova atu le whaalinga e le ata o ti ngā ma pōpua ngā o Yesu na i lo mea o lo whamatala ina tuspaia. Ai tal tonu le li whaiata. E le tai o na hau. Se au wala e mawhai ai o na whai loa le tangata soifua ti ngā ma pōpua ngā o le li. Nei lo le mea na o iai o na pōpua ngā ma ona ti ngā. A wae lai titi la ngona na vaia i lo na tino mai. Ma mea sa o iai lo na tino. Nei lo mea na o iai lo na loto ma lo na nganga. Le ma whai o na whaalia mai e ata ia. Ia mea o lo i to tono le loto ma le nganga o le li le taimi na whenga iai ma ona pōpua ngā. Ne lana lai o na whai ngō le ata lea. The Passion of the Christ. Mo tōu o lo mwhai o na maua ia whisota inga i le YouTube. Ia po whisota inga foi lungo le Netflix. Ia o se ata mana ia foi leo ne vai aso. Ma whai o na mata i le ainga. Ia pe mata i foi le tangata lava ia. I le vai aso le nei o le ta o le Holy Week. Whai o na maua le amano e mata i le ainga i le ata atoa le The Passion of the Christ. Ia o se ata mana ia mo le nei vai aso. Tus fai tau o le vai aso talu ai o lo whao ngāi tusi a luka. O lo wha matala ai nta upo e lua sifuma le lua le ngā solonga o le vai aso lea. Ma mea na te tupu ai. Isi a wala e leo, ma whai o wha matala ina isi tustala. O le whenga inga fau, a lo ma whai e luka o na wha matala mai. Mai le wha upunga ale tusi a luka e na ua sai le li o na watu leo tangata ua tapo ia mau au fiufi a fōlinga o le li. Ia o na fesili le li au fiufi o na fōlinga e se i tau mai po ai tangata ia le tapo atua ia. Ia male tele o whamatalanga whaupunga o lo whai e tangata e tau leanga i nai le li. Stasio Fontele sa o whate ia ina ua pāl tala i Fontele. Au te leo fono, au te whalongolongo ma o mata i fono. Au te ilo whalongo atu wae ni ta upu i tono Fontele o lo ta ua ilo i ngoa. Ma o whapea o sainia se tusi mai le kalesia e ave i se whale tupe e tala ai ni tupe e o atu le miliona tā la e ave i se tasi o Lotu. Ia, o whate ia lalo, lau whalo. Whate ia foi lo manatu o te leo tua mauti no po le atonu ta upu lea. Ai pe whawhea foi o malamalama i tau. Ia, meo le sui o la ngona o tangata. Sui foi fōlinga o tangata. Sui foi a upu o lau whai e tangata i letai. E au noa mano ta malamalama, po le hane me leo o tupu. A wau tau se ina le mta upu. Ua wha matala se ina le mta upu i te tono le lio leo le Fontele.
la te lima se lau tangata ia iai. Alu hol fasala launga ale auto ina faia e suwe ane maua e sa ole tua inga ia ole a ave ese mai tofio o au mai tono ole ave am faife au. Ia ele I tupu ana mea wa ele fa peo sa ole mea sa tua ia. A le vai aso a toa lea. I te tono le lio o le nofoanga lea e mātou te no nofo ai o le usu ngā fono. E o la vai lo pasi atu tangata pe wa le fia tala noa mai tangata. Wa lea pe o a beata I tau tangata lea. E le tupu so lea mea au fate ia voi lea langona te whalonga tulawa wa le mana ia lau whalonga. Wa le fia awai foi le mea lai o lo iai. A tono e whapena ia le tua ngā mea lea ua o lo whamatala ina e le tusio Isaia. Ma whamatala ina foi e le tusio Luka. E tau whamatala ai mea tau o puapua ngā sawhea ngai ma le li. O nei le ngata o puapua ngā sawhao I lona tino. Ma puapua ngā lai sau mai le loto. Ma le nganga ono upu tau whai o lo whai e tangata. Ma upu leanga o lo whai ilo ina e. O mea ia lawa la ngona. Tau tono e ini sio tātou na o I toa I ngā mea whapea I tono ngā luenga, ia po tono foi o ainga, ia po se mea foi sa tau se ina ia se tangata, ma I toa I ngā langona e te langona ina. Le lai whamatala e Isaia maluka, o lo whamatala e Isaia ia le Mesia popo ngā tia. Ai o lo whamatala e Luka ia Yesu Keriso ma ona popo ngā. Tala ia lua. Ai fōlinga mai o le perfetanga Isaia o leo o whatau nu I leo o popua ngā I le Mesia. Mai le mōle maua Isaia a ua manua o ia o na tātou soltu la fono. Ua mamomo o ia o na tātou a mialeanga. O leo a inga e file mua I tātou sa I o na lunga lea. O ona wha lava foi ua malolo ai tātou. A ua whao ia te ia le li le amio leanga ai tātou uma. Na whasau ina o ia sa tinga ina foi o ia e pe o le tamai mā moe o teita ina ia whasia pe o le mā moe foi luma o e sele lona fulufulu o a whalo longo o ia foi o le tau tala mai. O le vainga whaperfeta lea Isaia. Na ia whamatala ina ai le mea tau o le Mesia po ngā tia. Pe on tātou whaitau mai le Isaia 5:13. A o lea foi ua whamatala e Luka. Le mea moni na tupu. E na ua whea ngai Jesu maona po ngā. Matau lea o le mea na tupu o le tua ina, se ina. Ono tātou ali, e tai o le lotu iuteia. Ma wā vea lo latou teltonunga se I le atua, ma mea o tātou o latou le loa ai fōlinga wa aia o le atua, ina o latou whesangai. Ma o le nau ai tai o le lotu iuteia ina ia whasiotia Yesu. Ea o ngata ua mō tātou o le tuai ngā la sanga lea. Mōmua. E le so longa le lei pēr mea I loutou so I fua ma o tātou ola. E ei teimi o pōpua ngā tātou te whea ngai. E foi teimi e upuleanga ina ai tātou e tangata. E foi teimi e tu wai se nai e tangata tātou. Tau lau na Sauniga I tātou mō teimi whapea.
Tal tono le ata vaia o le whiangai o Iesu. Malona tau le ngaina, malona ino siaina. Ma upu a tangata sa whaia iai, ma mea sa whaia tangata i a te ia. Na sao nia le leile ri, mō taimi whapea. Peo na mōni mau, ia le Profeto Isaia wo ino siam tu lafo ina o ia tangata, o le tangata whano noa, ua maasani foi o ia mati ngā. Maasani foi o ia mati ngā. Peise i ua alo ese mata ia te ia, o ino sia o ia, ma o tātou le mana tua ia, lava o ia. Ino aluatu Iesu sa tatalo i le whātoanga i Getsemane, ai mau atu o na so, o mamoi. Vailaau talenga Iesu se ale mea tau te mamoi ai. I nā tūla ia i nā tatalo, ne i o mai le whaoso songa i atu tau. Whaoso so i nau malawa tātou, le lawa sisi o tātou i le whiangai ma whaoso songa. I le whawhianga iei o tātou maisi foi tangata po tutono o whaingaruenga o fisa o ngaruenga po tutono foi o ainga po tutono foi o Lotu mai kalesia e lava taimi e whaoso soina i tātou ma whainga tā ai tangata o na whawhito ai o na pupo ngā ma ona upu leanga ina ai pitai o uma o na Sauniga Iesu lea wala. O le ala o le ono sai ma le loto maulalo na ia talia ai o na popo ngā ma lona upu leanga ina. A onga lona lua e ile mana whale atua na mawhaia i Iesu o na tali o na popo ngā. Whenga i o Iesu ma o na whauso songa pe o na moli mauina ele tuspa ia sa saunia le leo ia e whawhito ai whaoso songa le fili. Ono o le anganga pa ia sa ia te ia. Tātou te mō mia le mana lea, ma le malosi lea o le anganga pa ia e sa ili ai lo tātou malosi. Whenga iei tātou mo whaingata. Au noi tātou ma le anganga pa ia. Tai ta ina ai lo tātou a ngai lumana. Whenga iei tātou ma whawhita uli o leola nei. Le mwhai o tātou manu malo. Paulawa leo leo wala mwhai o manu malo ai tangata e whengai ma ona whaingata, ma ona lui tau. O le ma futa ma le nganga pa ia o le atua. Ia onga long tolu o popo ngao Iesu Keriso. O le whaalinga leo lo na alofa tu noa. O le whengai o le ri. Whaola maona pōpua ngā. O le whaalinga leo le alofa tū no le atua mō tangata na whaia i le atua i lona lava whaatusa pa ia. Mai leo pua Paulo i le kalesia i Korinito, a wao le mata upu i le sātauro, o le valea lea i e malaia. A o le mana o le atua mō e o whaola ina. O le winga leo le sātauro. O le whaalinga o le mana ma le alofa tū noa o le atua mō i tātou. O le tāuranga o le whao le tanga o Sauniga e le atua e ala i lona lava alu pele o Iesu Keriso. Ina ia mawhai o na whamangalo ina i tātou. Wai le mawhai e so tātou. O na whamangalo ina lava i tātou lava. Te i vanga nā, le alofa tū noa o le atua e ala i a Iesu Keriso. O mawhai ai o na whamangalo ina i tātou. Te o tātou tālu. O a toi whamanatu mai ai mātou i le nei lava vai tau. Teime o popo ngā. Teime o le lui tau ina o lousoi fua ofo ina.
Ma le taulanga o le tong yola na e Sauniga I lo lava soi fua ofo ina mai mo I mātou. Le nei vai aso ma ona popo ngā ma ona tala mo I mātou. O tala lava o le alofa tūnoa ma le alofa whaola o le atua mo I mātou. Ia whalo loto ina pēr I o mātou loto ma o mātou nganga lea lava alofa tūnoa. Ina ia mātou oa ia whaima mori mau ia te oe. O leo wana whai al whao le tanga mo I mātou. O wau mātou talo e ala lau suafa Iesu. Amen. Pese se lau wale suma tolu tātou te whai wai. Ia ma whamawai atuai mwhatou whātu I lātou e o lo whaitāpua inga mai I o lātou a inga. Ia ai mai se whoi o nisi atunu.